Tulai tah a kihajah pen kamchang ochang hi ipi itiu tam? Ipi mongmong itiuva, hitia hi lunggim ding jeng, kana jeng, lungkhamna jeng kija hitam ti hi mi jouse kamchang ahin. Gel dinga lom tah ahi. Lungkhampi dinga lom tah ahi. Ajeh chu hiche thil hi akicheh lou a le, kei kahin, nang nahin, nampi makho hi kicheh thei lou ahi. Hiche dinmun a hin tamtah seilouvin lhen ding ni bou umin, khat chu ipi ham tile, hiche ithilto hi ilhuhpi diu ham, ahilouleh kithodohna le mitdohna inei diu ham ti thil ni bou umin ahi. Mi tamtah in kinem chu ahile, nampi kithodohna ahi ti hi mi jouse kikinemna ahin. Hitichun, hangsan tah in panna thei jouse ipang uvin, numei chapang, pasal upa kihelouvin, bol thei chan uvin, ibol uvin, nam ihuh uvin, kum 3 val jen ihung ding tauve. Ahile, Meitei ten eibol gim dan dan u chu koimacha hin ama ding phatchomna hi gel taponte, nam a ding tilou hi koiman ama dinga bou thil bol ponte ti hi mi jousen ana kingaito ahi. Ahile, thil hung che, hung che che in, thilsoh ho dan hi mipi lungthim natna, mipi kana tamtah ho hi in boldoh kit tauvin. Chubana chun galmi khat seh kit louvin, sat le lhanga in nei kit tauvin. Igel phah lou beu, thinglhang mi ichan khompiu, hou ikibahpi ho apat hin nasatah in ningsuhna le galbol khumna in nei tauvin. Alangkhat chun eiho hin kitholna thei chan a ikithol uva, kunna thei chan a ikun uva, akhonkheh a hi thoh jou lou, kitim jou lou dinmun khat a ium phat uva hichan hi phah u hin koima oimo ding umpoi. Ahin kakichat tah hi mipin ana kikineppi chu hitobang thilsoh a kon hin nam kithodohna um inte, ana kitina chu ipi ham tile, phat khat chun khat le ni in ama phatchomna ding thil ana bol jongle, hitobang nam suhchimit dinga kingaito laiya, mi jousen vang nam khankho ding gelkhoh inte ti chu ana kinei hin. Tua hi ivetna hile, vangset umtah in thilto hi kithodohna hi ding hinam ti hi doh thei dinga lomtah khat ana umin, ajeh chu ipi a chu kasei ham katil, nam khat chu kithodoh ding ahile lamkai, leadership chu ngai ahin. Israel mite jong Egypt gam a pat a hung kithodoh nau chu leadership kitup tah jeh hin, tuhin inam u hi vangset umtah in leadership nasatah in a fail in. Koipen in eilamkai uva, koipen hin kong atol ham ti hi seithei in aum tapon. Hiche a chu, hiche hi thodohna hilou a lhuhna inei kha diu hitam ti hi tijatna ahi. Ahin, kinepna kit khat chu ipi ham tile, Pathen in vang hiche akoulhen nam mite hi asuhlhuh ding hi katahsan pon, Pathen in idamna diu, Pathen in ikithodohna diuva hi tohgon anei hinte ti katahsan. Ajeh chu Meitei hon chubanga ibol uva, chubanga mihem in ato dinga jong lomlou chana eitham uva, chua lamkai ho jong ama le lel ding, lelha jou louva aum lai uva hi, hichea hin nakito jou louva le khat kasempeh ding nahiuve ti, ati tobang hin kalah in, hiche chun chenkhompi ho, thinglhang mi ho apat hin nasatah in suhgentheina ichang uvin, tuhin neh le chah kilahmat jong eisuhboipi uvin, in le lou eihalpi uvin, nunao chapang eithahpi uvin. Hiche dinmun a jong hi lamkai dinmun a um ho hin kigeldohna inei kit lou uva le vang chun nam vang chu kithodoh lou ding tai. Tua nam lamkai kati hi koi ho ham? Abang khat chun Kuki Inpi ahilouleh KZC, ti chun gel nante chu amaho jong chu ilamkai hi nauve, ahivangin amaho hi democratically a kilheng ihi jiuvin, ideilou le aban teng le chom ilhen jiu hin. Adihtah a chu kilheng lou hel a lamkai tuh jing ho hi kaseina hi. Akhatna in haosa ho. Haosa ho hi Kuki Inpi lamkai kilhen jongle amaho thu ahin. CSO kiti jongle amaho thu hijin. Khosung kivaipoh iti jongle amaho thu ahin. Tunin haosa ho hi village level a pat na lamkai hung hi jeh uva chu nam achunglang chan gei a lamkai hung hi peh u ahin. Kuki Chief Association noiya hi thil ho hung che ji hijeh a chu tunia haosa hon kivaipoh dan le kivaihom dan hi khahdohna nei uva, ikisem phat lou uva le vang chun, iti jongle nam hi kithou lou ding ahitai. Gam le go chungchang a jong kipoh dan hi ikhel lou uva le vang chun, iti jongle gam le go jong ihuh jou lou diu ahitai. Anina lamkai kati hi, thalchoi lamkai ho ahin. Ajeh chu haosa aumin, CSO aumin, MLA aume. Amaho jouse hi koin a control ham? Seile im kibah a chu thalchoi hon a control e. Thalchoi ho hin final decision alah jing ahin. Chea chu thalchoi lamkai ho hin tunin thal ijat choi jong leu hen, i leadership ho hi isem phat lou laise uva, hiche nam huhna hilou ding, chutah tengle nam damna hilou ding ahi. Hijeh a chu tuna hi nam huhna, nam damna dinga choi ihiuva le, eiho thah pen kigel kit utin, lamkai leadership khat noiya hi i um tokah uva hi, i thalchoi ho hi nam huhna nati ham, eiho le eiho angsung an ngat peh nalai ding ahi. Hiche tijat um tah ahi. Chea chu nam ngailu khat chun position chu Prime Minister hen lang President tuh jongle, kei leadership na noiya, i gam country hi akhantou lou dinga le kei ki resign nge, ti thei tabang lungchang hi i put uva. Tunin, hitia hi mengcha lu ding i kichu uva, humpi mei ding, thanop lou pau hi ache jom mai le vang chun, nam vang chu kithoudoh lou ding tai ti chu kaseidoh nom e. Chea chu tunia hi kikhelna dihtah, nam kithona ding, i thilto hi lhuhna hilou kithodohna ding hi haosa ho toh, thingnoi lamkai ho khut a umin, amaho hi ahung dih tengle CSO hin, MLA ho hin, amaho vang chu adihsa ahi. Hichepa chu boilou ahi. In tunin, i kitho diu ahi tia kakinepna khat chu ipi ham itile, Pathen hin vang thil agon ahin, eitohsah u hi, eiho suhdamna dinga eitohsah uvin kamu in, chutoh lhon a chu atohgon vang hi subulhit lou a Pathen in lam kimai dalhah lou diu ahi ti katahsan e. Hijeh a chu kicheh tah in Jeremiah bung 29 chang 11 na kasei jingin, Pathen in eiho dingin tohgon neiyin, isetna diu hilou, iphatna diu, ikhantouna diu, ikhonung diu, ikinepna diu Pathen tohgon neiyin. Job bung 42 chang 2 khu veleu hen, ama lunggot hi koiman asuhboi theilou ding ahi. Ti chu, ichung uva alunggot, atohgon hi koiman asuhboi theilou ding ahi ti.